Horas ma di hita saluhutna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, topik ni minggunta, satia mangkaholongi dohot mangihuthon Jesus. Adong sada pantun na mandok, dari mana datangnya lintah? Unang cakep. Bahasa cakep ina. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Dari mata turun ke hati. Dungkon dipanotnoti ibana do itoan i. Setelah dia perhatikan, dia lihat, akhirnya ada rasa cinta. Malobo tarongtongku dung hubereng itoan i, ninna. Ada getaran-getaran yang luar biasa. Aku jatuh cinta. Alani i, setiap pengalamanku molo adong konseling pranikah, molo nisungkun calon on sude, sangkot, boasa ma holong roham tu si Cingcing on? Ningon. Cantik, Amang. Baru baik, perhatian, peduli. Nisungkun muse tu si Cingcing akhirna. Nisungkun muse tu si Cingcing, Cingcing, boasa ma olo ho tu si Sangkot on? Bagak alisna i, Amang, ninna. Jadi molo so isi be alisna i, boha? Holong dope roham? Jadi molo alasan laho mangkaholongi, jatuh cinta, perlu hal-hal yang plus, ala lobina do makana marholong ni roha au tu ibana, boha? Dung marhasohotan, ketika kecantikannya sudah berkurang, holong dope roham? Si imana, si Sangkot on. I do tutu na rohana. Kalau alasan jatuh cinta adalah kecantikan, ketika kecantikan sudah memudar, apakah masih bisa jatuh cinta? Kalau alasan jatuh cinta adalah kepedulian, apakah ketika rasa peduli sudah berkurang, jatuh cinta dope? Atau ketika alasan jatuh cinta adalah kebaikan, molo dung moru haburjuonna i, boi do marsihohot, setia mangkaholongi? Makanya, jika dalam pacaran perlu jatuh cinta, setelah menikah harus bangun cinta. Ndang boi be malobok jatuh cinta. Tetapi harus bangun cinta. Karena banyak hal yang manusia lihat pada akhirnya seiring jalan, seiring waktu akan berubah. Laos so hea dope hubereng manang pengalamanku ma rupani, Amang Inang, nisungkun angka na konseling on, Sangkot, boasa lomo roham tu si Cingcing on? Alani rohana do, Amang. Daripada so adong be na olo tuson. Asi rohangku, ninna, ndang hea dope. Hea ibege hamu songon i? Iya, tidak, ndang hea dope hubege, atik boha hea dibege hamu. Boasa ma ho olo tu si Sangkot on, Cingcing? Na jugulan on, Amang, ninna. Daripada susah halak tumagon au susah, ninna. Laos so hea dope. Rata-rata alasan untuk jatuh cinta, mangkaholongi, ada hal-hal yang lebih, na plus. Tetapi bagaimana ketika kecantikan, kepedulian, dohot angka na asing i berubah, apakah masih bisa jatuh cinta manang memudar do cinta i? Hape tingki jatuh cinta luar biasa do kan. Sampe adong do ende ni si Titiek Puspa jatuh cinta berjuta rasana, ninna. Pujangga pe mandok, aku tanpamu butiran debu, ninna. Luar biasa do. Na boha do butiran debu tanpa ni imana? I do kan? I ma gambaran-gambaran ni angka pujangga. Kau separuh napasku, ninna. Holan laho itoan i mogap ibana ndang marhosa be. Satongana ma hosana. On ma gambaran-gambaran na jatuh cinta. Tetapi dalam Langkah selanjutna, ternyata ndang boi holan jatuh cinta, alai ingkon do membangun cinta. Pertanyaan ni Jesus on nuaeng di turpuk on tu si Petrus. Sonari husungkun ma tolu hali tu hita. Holong do rohanta tu Jesus? Sahali. Asa songon na tarsurat on. Holong do rohanta tu Jesus? Holong. Dua hali. Holong do rohanta tu Jesus? Lam moru na mandok. Molo tontu do holong rohanta tu Jesus, mangkaholongi ada pengorbanan. Apa yang sudah kita korbankan bagi Tuhan kita? Aha do naung talehon tu Debata marhite ngolunta i? Mencintai, mangkaholongi, bukan berpikir apa yang bisa kita dapat, tetapi apa yang bisa kita berikan kepada orang yang kita cintai. Mura do mandok holong. Holong do roham tu ibana, holong. Apa yang sudah kau korbankan, apa yang sudah kau lakukan, apa yang sudah kau perbuat sebagai bukti cinta, rasa kasih sayang kepada yang kita kasihi. Holong do rohanta tu Jesus? Aha ma naung takorbanhon tanda na mangihuthon Jesus ngolunta i? So tung mura hita mandok holong, makana sampe tolu hali si Petrus, ra nga naek tensi ni si Petrus on. I do kan? Petrus. O, na. Holong do roham tu ahu? Ba holong. Toe ma. Anggo songon i, parmahani ma beruberungku. Petrus.